Tini kokborok foramni tangphang okra TTAADC KWTAL CEM bai thangai koklam salaika o koklam salai paimani yagulo kokborok foramni tangphang okra TTAADC hapangno belaino khapurui hambai yaphar kha kokborok foramni joto media takhuk tei bukuk songno buskango TTAADC hapangbai teibo sepsap hamari rejaknani hinei sajakma bai kokborok foramni tangphang okra belaino TTAADC hapangno bolai kok sawi khanari kha khanawi naibedi notice live tirpura chini mangpligo Tini sini KWTAL CEM sini Sir Ronel diploma wesing pai malai peka tai sini hamzang mani mari sing kisisa je sukti sini Kokborok media forum nengai sing risa tai khum yaphalai bowai thaise thani kok salai mani yagulo sini je media rone jing jalong sing ban thani sai khana rakha tai aba haikeno sini kwbangma je thangnai salro je sing manthai soktai tongmani no borok ADC hapang thangnai salro bo sono chubai tongma haikeno taklai ni je KWTAL government ni yo je yapri senai ba barja manero born thani sing sini je nangmani kono sing sai khana rakha tai borok sino oba haikeno goshikha je o talni simi tesaini hai abo haikeno taibo karakte samutang janai taibo media rone bagi phandra janai tai boroni je borok bai sing je kok salaimani bising tike sing saimankha je media rone bagi je kaisa nok ba nok thai ba thai kaisa je tangjanai ni samani aroni bisingo kwbangma borok ni je planning ni mote sing naimani motengke belaike khatungnani kok belaike kha tongthongnani kok media rone bagi TTAADC hapang belaike wansukjak tai abo haikeno borok sino kok rakha je a je nok thai ba je thai tangi rejangnai abo jotoni bagui nongnai tai abo haikeno joto media ni borono joto tahuk buhuk joto miliuising je kok thumnai rok joto miliui aro samung khlaimanai jotono jaija kaisa chamber nya khaba room place nami rejangnai tai abo haikeno aro conference hall robo tongnai abo haike kaham khai kaisa setup sanamui sini media rone bagi sanami rejangnai ni sajakma bai sing belaike khatong khajangjak sini media ni tahuk tai buhuk tai hambai singrok namujumu sini TTAADC hapangno taklai ni je taklai sini je barjai yasakjak rokno tai sini CM sir no belaike hambai maro tamni hinba chengmani logi logino omhai kaisa belaike kotor yapri semani sini media rone bagi belaike kaham tai phaini salroko sing taibo karakte samung tangi manan hnoi tai ADC hapang nobon bagina hambai maro taibo borok sini kok thumnai rokni bagi taibo samung khai kangkai jora bai baksa je nangpumani nangmung ba sini je khai therono borok khai ri tongma bagai sing bana hambai report bai tang wangsubo phaini salroko sing taibo karakte samung tangmani tai hapang sino phandrma bai sing media rok taibo karakte basai manan hnoi tini ang Kokborok media forum ni General Secretary ngai tai sini President yang Somit Burma tai sini je members of tini je koekjon asung baksa phai maga phaimani bagi borong bosung hambai report paya tai ang wangsugo singom haikeno sigangi thanglainai tai kokthung thumtani media ni samung khlaithini o sing taibo phan karake samung tangmanan ni ang wangsugo sini loko robo suno mo haiken support khlainai sini hapang robo suno mo haiken support khlaitong belaike hambai nor jotono tai sini president bo kokthai theni sanai jodi nini kono mujungmani tai ADC hapono nang bom haike tai hambai rana musung ang to kisa hambai ri rakha au isa saikha na ba je hambai sini forum ni bakhakti rakha sini DS kha abo hang ba hambai nai jeng hambai rena ni no dini dorkar tamni ba jotoni khapurmani bisingtei jehetu hapang achokha norok borok ni jotoni raino jeng bo belaike khapurjakka je omhai hapang thung beskango kok thaisa sajak yawi lokoni সমস্যা no bujinai ja thapang je pro jeng kok toma khani mo buini jeng jalsimi sayawi tiniomti jaga building khapo tiniomti jaga school kahamung khapo arni kaham marks passing khapo obo hai development khapo chakri man tongbai khapo abo hai kok man jeng sanamo songo beskango amhai ma satung abagai lokorong hambai tai hapang no hambai jotoni